Díobh chuit. Deas Muire Dhuit. Conas tá tú. Tá mé go maith gur agat. Agus tú féin, Conas atá tusa. Tá mé cuíosach. Cad as Duit. Máire sanam. Cad As Duitse. Is mise billy. Cad as Duit a Mháire. Is Éireannach mé. As Corcaigh. Ach tá mé I chónaí I gún den Chláir níos. Go maith, is as Luimneach mise. Agus anois tá mé I chónaí a Luimneach cúpla míle ón Ollscoil. Ci breá. An leat anois. Is maith tá sé go deas. An bhfuil áisna maithe I d cheantar. Tá cúpla siopa, sé péal, ifig an fuist agus lawerlan ann. Tá an baile ciúin agus glán, agus tá mo cháirde ann freisin. An bhfuil teach mór agat a Mháire. Tá teach rá stóra gom faoin tua. Tá 5 heomra colata ann, cisten, 3 leithreas, seomra folca, seomra site agus seomra bia. Tá mé ag roinnt tíle bertile, mar chéile agus a bhac. Ó go deas. Cé bhéad duine atá ad a chlán? Séisir. Tá mise, mar chéile agus 4 bhac ann. Tá trúracha ina gcónaí I mbaile clíanis. Agus tú féin, bhfuil tá sa pósta? Tá mé pósta, tá bain chéile agus iníon a bháinnig gom. Go deas agus Conas atá de hach. Níl sé rómhór, tá 2 heomra colata, cisten, seomra site agus leithreas agam. Tá an cíos déir go leor, €700 sa bhí. Níl sé rócha air. Anois a Mháire, cad a dhéanann tú nuair a bhíonn am séir agat? Sinnam ceol tradiisiúnta sa bhaile nó sa teach táirne gach deire seachtainna, agus téime siúla níos is a ríis tróna. An leat sport? Is máile me maint ach is fólam soccer. Níl sin dá leiad a gom sa rugby, agus tú héine bhilí. Cad é a chahabhaimse? Is má lumsa ceol freisin, agus brehannaíam scanáin sa fictúrlan go minic de híine nuair a bhíonn am séir agam. Agus an leat sa sport? Tá sé ceart go leor. Brehannaíam ledóg an telefís, agus téim ag snáb sa saoire. Cén támatá sé a bhilí? Tá sé ceathrúcha na dóíag. Tá mé dal a bhaile níos. Slán leat. Slán a Mháire, agus gur míle maith agat. Tá fáilte rót.